Gott kvöld og velkomin á kappræður forsetaframbjóðundana 6 sem að hafa mælst með yfir 2% fylgi samkvæmt kosningaspáheimildarinnar. Við erum í Tjarnarbíói í þessum frábæra sal og það fullt út úr dyrum. Takk ykkur öllum innilega fyrir að koma, en svo líka fjöldi fólks að fylgjast með einhvers staðar annars staðar í beinu streymi á miðlum heimildarinnar. Þetta eru enda fyrstu kappræðurnar í kosningavikunar, 4 daga til kosninga. Og við ætlum bara að bjóða ykkur velkomin frambjóðundur Halla Hrund Lóadóttir, Katrín Jakobsdóttir, Halla Tómasdóttir, Baldur Þóraðsson, Arnar Þór Jónsson og Jón Gnar velkomin. Takk fyrir. Já, við ætlum að byrja þetta hjá reynslu boltanum í þessum hópi. Halla, það þú. Þú ert búin að gera þetta áður. Þú hefur verið í forsetaframboði áður. Ég hringi Ástþór ef við ætlum að fara í reynslu. Af þeim sem eru hér, þá ert þú reynslu boltinn, það klárlega. Og þú hefur líka verið sko eiginlega á nákvæmlega sama stað og þú ert núna. Í uppsveiflu, í aðdraganda kosninga, rétt fyrir kosningar. Ég veit fyrir víst að Guðni TH, núverandi forseti, hann sagði ef að kosið hefði verið viku seinna, 2016, þá hefði þú líklega unnið. Hvað ætlar að gera núna? Hvað Trump ætlar að spila út í síðustu vikunni til þess að enda ekki bara í sömu stöðu, horfa á húsleiklana og bestastöðum og fara eitthvað annað? Ég ætla að vinna núna. En hvað ætlar að gera? Ég held að það sé engin Trump, allavega ekki minni baráttu. Ég bara held áfram að gera það sem ég verið að gera allan tíman. Reyna að vera hugrökk, sína sjálfa mig, vera innlæg og hitta eins margt fólk og ég mögulega get og taka þetta á gleðinni. Og ég held að það skili bara árangri og það skilar mér allavega þanga sem ég á að vera. Að það að gera þetta oftar? Að það að gera þetta oftar ef þetta tekst ekki núna? Nei, ég get alveg lofa ykkur því, þetta síðasti séns. Þið fáið ekki, Ástþór verður örugglega aftur með að ykkur árum liðið, en þetta síðasti séns, þannig að ég ætla að vinna núna. Greinlega fullt af stuðningsmönnum þínum í salnum. En Katrín, samkvæmt þessar kosningaspá sem var að minnast á áðan heimildarinnar, þá þú líklegur stallra hér til að ná kjöri og bara allra Íslendinga, skulum við segja. Þjóðin! Þjóðin virðist þó svona einhverju leiti vera klofin í afstöðu sinni til frambóðs þíns og ég ætla nú bara að því ég fór svona dálítið vel yfir samfélagsmiðlan í gær og þar var ein sem talaði að innri ró samfélagsins, hún sko sagðist að mikla áhyggjur af innri ró samfélagsins og hún skipti svo miklu máli. Hún sagðist ekki hafa neitt á móti þér persónulega og þeir eru örugglega frábær forseti en sko fólk hefur svolítið verið að tala á þessum nótum. Hún sagðist að hafa áhyggjur af því að þjóðin yrði áfram órólega ef þú yrðir forseti. Sko að þú getur orðið góður forseti en ekki núverandi samhengi hlutanna. Eru mistök að hafa ekki beðið með framboð, leyfa til dæmis stjórnarfrumvörpum sem að sko fólk sem eru skipta skoðanir og sem þú áttir þátt í að hanna að leyfa þeim að sigla í gegn eða stranda og bjóða þig svo fram til forseta? Það þetta þannig að lífið bara eins og lífið og ég var búin að taka ákvörðun fyrir vetur að gefa ekki kost á mér aftur til þings. Og þegar þær aðstæður skapast að Guðni T.H. Jóhannesson ákveður að víkja sem forseti, þá einfaldlega höfðu mjög margir samband við mig og hvöttu mig til að fara fram. Ég hef þetta áhyggjur eins og þú nefnir af þessari umræði samfélaginu sem nánast snýst að við þurfum öll að skipa okkur í einhverja þjóðflokka eins og við séum ekki ein þjóð. Það bara það nákvæmlega það sem ég hef verið að tala sem þessi skautun sem farin að einkenna umræðina. Og ég vil segja, ekki heilla vænleg fyrir Íslands samfélag. Sjálf hef ég talað gegn slíkri skautun og lagt einmitt áherslu öllum mínum verkum alla tíð á samtal og að nálgast fólk á jafnræðis grundvelli alveg óháð því hvaðan það að koma eða hvaða verkum það að sinna. En fólk bara að lýsa líðan sinni
og það og jafnvel óánægju svona að fylta fólki ánægt líka þannig að þú veist skautun það það bara þetta bara gagnrýni Já þegar talað um að ró þjóðarinnar sé raska með þessu þá finnst mér það töluvert svona djúpt í árinni tekið Hefur ekki upplifað neinn óróleika í þessu Nei því við erum bara öll að bjóða okkur inn á fram Þetta bara gott fólk sem að bjóða sig hér fram til embættisforseta sem okkur þykir öllum væntum Við erum öll búin að leggja á borðið okkar sýn og okkar gildi inn í þessa baráttu og ég sé ég leggja í akkur það þetta raska ró fólks að hafa bara úr þessu góða fólki að velja sem hérna. Eftir situr samt spurningin með hvort þú hafir íhugað að eða velti fyrir núna undanfæri hvort þú hefði kannski átt að bíða þá kallar það var lengri tími liðin frá því þú fórst úr forsetastól. Nei, ég hef ekki velti fyrir mér enda ég búin að fara landið, ég búin að halda það bil 55 fundi hringinn í kringum landið. Ég búin að hitta þúsundir manna á þessum fundum heilt yfir. Ég búin að fá frábæra móttökur og ég finn það að fólk hefur sannanlega áhuga á því sem ég að leggja fram mínum gildum, minni sýn Þeim verkefnum sem ég tel að forseti lýðveldisins geti sýnt á næstu árum og kjörtímabilum unnið að því að tryggja einmitt samheldni og traust í samfélaginu og hlúað ákveðnum þáttum. Þannig að nei, ég hef bara ekki velt því fyrir mér. Akkurat. Förum hérna á þennan vang þar sem að þið þrýr hafið raðað ykkur upp. Að þið við báðum ykkur það. Baldur, við gerum bara sem okkur sagt. Sko. Já, akkurat. Þá ætla ég að byrja að svara þessari spurningu sem verið að beina til þín. Það í byrjun árs þegar að var verið að skora á því að fara í þetta. Það var Facebook-hópur sem að telur held í 20.000 manns og mikil umræða og þú varst undir feldi og eða lopapeysu og sveitinni og ég veit ekki hvað og hvað. Þú bauðst þig síðan fram, talaði nokkuð skýrt, talaði að þið Felix og slagur þið Baldur og Felix. Ætluðu að bjóða börnum og alls konar minnihluta hópum fulltrúum þeirra á Bessastæði og fólk virðist alveg vita hvað þú ætlar að gera en á sama tíma hafa aðrir frambjóðendur og þá aðalega þessari hérna þrjár silt framúður í könnunum. Hvað klikkaði? Það bara eðlilegt að fylgi dreifist þegar fleiri koma til sögunar. Við Halla Tómas að voru nú fyrst til að bjóða okkur fram, svo komu hinir og eftir og þá það eðlilegt að flétti staðins úr kurfinni. Okkur finnst bara ganga við sérstaklega vel. Ég finn það gríðarlega miklu stuðningi út bara allt land á öllum þeim fundum sem við erum að tala og fyrir þeim málefnum sem við erum að ræða, málefni sko barna og ungs fólks, bara mannréttindi fyrir alla í samfélaginu, skapa tækifæri fyrir bara öll okkar sem búum í þessu góða landi sem njótum ekki alveg allra tækifærana og svo þetta gaman að segja frá því að þið einhverju tíðrættum kannanir sko að það kemur líka í ljós í könnunum sko að ég svona annað val hjá flestum og ég svona plan B líka hjá flestum þá vil ég bara segja sko að menn vilja Baldur verða með bara kjósa Baldur Já, en þannig að þú heldur að það hafði ekki klikkað í þessu. Þetta bara... Við munum sigla í land á kjördag. Sigla í land? Já. Akkurat. Jó. Halla Hrund, þú ert eiginlega, held ég, þessi öðrætt að segja, sett svona spútnik frambjóðandi. Af þeim sem að hér eru, þá held ég að fæstir hafi þekkt tíðin. Þú flögst mjög snemma, mjög hátt í könnunum. Svo fór hans að hallenda fæti. Þú varst líka gagnrýnd fyrir það að vera með svona frekar svona opin, komur að segja, ekki lofarbeint, en þú svona talar opið og gætu flesti tengt við þig og svo þegar á reynir að þá fólk kannski bara velja sér einhvern annan. Ég þykist vita að hafi farið á einn eða tvo krísufundi hvernig gengið í körnunum er. Hvernig horfir þetta við þér? Já, þetta var auðvitað ótrúlega byrjun og hérna, eins og lýsir, maður kemur nýrun á sviðið og fólk að kynnast manni. Og auðvitað svona framboð, þetta mikil óvissuferð. Maður að koma inn og maður að kynna hver maður að segja frá sínum gildum og svo framvegis. Og svo eins og Baldur kemur inn á að koma fleiri, verður harðar í samkeppni og svo framvegis. En ég verð að segja að nú ég búin að vera að hækka í könnunum aftur og ég held að það sé vegna þess að ég farin að tala skýrar hvað mál að leggja áslá. Og það eru auðlindamálin okkar sem að mér finnst skipta gríðarlega miklu máli. Ég að tala hvernig ég vilja eiga samstarf við ungt fólk, hvernig ég ætla að hrinda verkefnum í framkvæmt allt land og ég held að fólk sé að kunna meta það. Ég var nú kallu kona frasana, hefur einhver hært það? Já. Þannig að nú eru frasarnir kominir út og skýru skilabóðin komin inn og ég held að ástæðan fyrir því að ég að sigla aftur upp í könnunum
séu þessi skýru skilaboð og ég sannarlega finn samhljóminn birtast allt land. Þú segist að tala skýrar, við ætlum að tala Landsvirkjun meðal annars hér og eftir. Já. Fáum að heyra þá skýrt svar frá þér. Heldur betur. Jón, það var mikill stuðningur við þig eftir að þú steigst stóli borgarstjóra 2014. Það var skorað á þig að gefa kost á þér í forsetakosningum. Þú svaraði kallinu hvað núna, 8 árum síðar? Mættur. Eins og staðan núna, þá getur verið að þú hafi kannski verið á seinna bjóðið fram. Misturðu kannski að bylginni? Já, ég veit það ekki, Ég náttúrulega bara, ég bjóða sjálfan mig fram sem forseta Íslands og ég get ekkert gert mikið meira en bara það, þetta bara eins og bjóða þú veist, þú grillar kjúkling og býður upp á, já, fólk vill ekki kjúkling, voru það mistök að bjóða upp á kjúkling, hugsanlega, ég að bjóða upp á Jón Gnarr sem forseta Íslands og ef að fólk vill það ekki og segir, nei, ég hef verið til í það fyrir 7 árum eða 5 árum eða eitthvað, þá bara, já, ok, ég meina að það bara, þá það bara þannig. Nei, ég held að það ekki verið mistök, alls ekki, og sé ekki eftir því að hafa ekki boðið mig fram þá. Þú talar í heimildinni í lok apríl til að vera að þú ætlaðir ekki að rembast eða þú fyndir að það væri ekki meðbyr. Já, Ertu hættur að rembast? Hættur að rembast? Já. Já, ég ekki að rembast neitt, Nei, þú sagðir ég bara, ég segi það svolítið svona, það svolítið svona mottó mitt í lífinu, artist like a fart. Okay. If you have to force it, it's probably shit. Þannig að við tölum bara reyna að klára íslensku, nei, ég ekki að reymbast neitt. Ég bara að hafa reglulega gaman. Auðvitað þetta stundum alveg búið að vera smá skrítið, skilur við. Hvernig þá? Það hefur margt komið mér á óvart. Hvað þetta hefur verið pólitískt. Ég hef talað það. Og svona hvað áherslurnar eru pólitískar. Og það hefur verið svolítið skrítið og mér hefur fundist þetta á köflum meira brútal heldur en ég átti von á. Ertu að tala hina frambjóðunduna þá? Hvað sérðu? Ertu að tala hina frambjóðunduna? Nei, bara orðræðuna svolítið, svona heilt yfir, En að mestu leiti hefur mér fundist þetta bara mjög gaman. Mm-hmm. Og eins og ég segi, ég er bara að bjóða upp á þetta. Já. Og er ekkert að missa neitt svefn út af neinum könnunum meðan neitt þannig, Ég bara... Mm-hmm. Arnar, þú sagði þegar þú bauðst þig fram að frelsi þjóðarinnar og sjálfstæði Íslands væri þér hjartans mál og þú hefur sagt að alþingi virðist oft vera bremsulaust. Þingmenn séu farnir að haga sér eins og embættismenn og vísbendingar að þeir vinna ekki þágu þjóðarinnar. Hvers vegna telur að þessi málflutningur hafi ekki náð eyrum fleiri kjósenda sem við erum enn að miða við kannanir? Getum ekkert annað í dag? Ég held að hann hafi náð eyrum þjóðarinnar. Ég held að margir séu því miður feimnir við að tjá sína meiningu í íslensku samfélagi í dag. Ég skynja það í samtölum mínu við fólk víðs vegar á landið. Hver ástæðan það erfitt að segja. Ég með þá, mín svona bráðabirðaskýring svo að fólk óttist að stíga fram og tjá sig af hræðslu við að vera í einhverjum skilningi útmálað eða rakið úr störfi eða hvað það Er fólk sagt þetta við þig, Benjamin? Já, mjög margir. Og sem sagt, að fyrirgeða, að óttist að missa vinnuna ef það lýsir við stuðningi við þig? Nei, ég bara taka þátt í þjóðmála umræðinni, almennt, og tjá það sem að þeim býr í hjarta. Mm. Og það tel ég að sé mikil afturför, því að okkur eru öllum andum málfrelsið og málfrelsið kjarni lýðræðisins. Ef að fólk treysti sér ekki til að taka þátt í opinberri umræðu, ef það óttast að vera hælt, smánað og niðurlægt fyrir það að tjá það sem þeim býr í hjarta, þá erum við ekki á góðri braut. Og ég að bjóða mig hér fram, alveg eins og þú sagðir áðan, að bara hjartans einlægni, því að ég hef áhyggjur af því hvert stefnir. Ég tel að stjórnarfarið á Íslandi og stjórnmálin
séu í hnignunarferli. Ég hef setið nógu lengi inn á Alþingi til að sjá hvað að og ég að bjóða mig fram. Ekkit endilega, ég ekki að setja mína persónu hér í forgrunnin, heldur bara til þess að leggja svona mitt sko lóð á vogarskálar þess að okkur takist að bæta hér úr því sem að ég tel að því miður sé að fara aflaga. Aðeins að öðru, hafið þið fundið fyrir þrýstingi, Jón Gunnar, ég ætla að byrja á því að spyrja þig, hafið þið fundið eða þú fundið fyrir þrýstingi, beint eða óbeint, að draga framboðið tilbaka, þannig að sko, auka líkur einhvers annars frambjóðanda, að sigla kannski fram úr Katrínu, hafa þér borist bréf, skeiti, kvísl eða hróp þetta að draga framboðið tilbaka? Ertu að spyrja mig? Já. Bara daginn eftir að Katrín Jakobsdóttir listi yfir framboðið þá hringdi Morgunblaðið í mig til að spyrja mig hvort að ég ætlaði ekki að draga framboðið mitt tilbaka. Fyrst að hún væri... og ég kom bara alveg gjörsanlega fjöllum. Ég bara, ha? Nei, af hverju? Af hverju ætti ég að vera það? Menur eins og ég eitthvað hrættur við Katrínu? Nei, bara ekki neitt, sko. Núna hafa mig borist svona sendingar þar sem að ég hef verið sko allt eftir mjög vinalegar sendingar sko ég fékk til dæmis hérna frá konu hérna sko hérna hérna þetta sko Sæll Jón, mér langar að skora á þig að draga framboð þitt tilbaka og lýsa yfir stuðningi við Höllu Tómasdóttur eða Baldri á móti Katrínu. Þú ert með spil í hendinni og getur með þessu tryggt að Katrín Jakobsdóttir verði ekki kosin forseti Íslands. Þú myndir koma mjög vel út ef þú myndir taka þessa ákvörðun fyrir þjóðina. Gangi þér vel, bestu kveðjur, Caroline Lefort. Hvernig svara eru konni? Ég spurði hana, má ég byrta þetta opinberlega? Já. Hún sagði já, þannig bara, ég gerði það. En hefur þetta komið til grein? Og, en hefur þetta komið til grein? Ég heyri svo illa. En hefur þetta komið til grein eftir áskorunir sem þessar? Þú verður fyrir þér. Nei. Frá því, af hvernig ég vilja það? Hérna, nei, ég er að fara að vinna þessar kosningar. Og hérna... Þetta í huga að draga tilbaka eitthvað svona, bara, ég bara ekki þannig maður, sko. Mér langar aðeins bara að fá hérna viðbrögð Katrínar við. En svo ég búin að líka að fá fullt af e-mailum í þessum dúr, sko. Í þessum dúr? Já, lengri og leiðinlegri sem að fólk hefur ekki vilja að láta búið. En byrju Jón, af því að sem mikið talaði þetta, sko, er snýst það að þú drægir þitt framboð tilbaka til þess að Katrín verði ekki forseti? Já, svo að við deilum einhverju persónlegri óvild á Katrínu. Já. Mér langar að beða þig að bregðast þessu. Já, ég bara veit nú valla hvað segja skal, sko. Nei. Að því að ég lít svo bara á að við séum hér öll í framboði og eins og ég sagði hér aðan, bara gott fólk í framboði sem að leggja sína sín og gildi á borðið og endanum það bara fólki í landinu sem tekur ákvörðun og fólki í landinu veit alveg hvað að gera. Það fullfært að velja sér forseta. Og mér finnst þetta bara... betur en almenningi á Íslandi til að velja sér góðan forseta og ég alveg viss að það verður valinn góður forseti á laugardaginn. Alveg óháð því hver það verður. Og mér finnst þetta eiginlega bara hálffurðulegu málflutningur. En þetta ekki minn málflutningur. Ég bara svara. Já, allir gerð sig greið fyrir því. Sem þú ert að fá þarna til. Já, einmitt. En þið hinn, hafið þið fengið svona hvatningu eða skilaboð eða áskorunum að draga framboð tilbaka, Baldur? Nei, ekki á þessu stíð, bara ekki nokkuð einasta. Ég fæ engan svona tölvupósta eins og Jón. Hins vegar var mikið það rætt þegar var svona verið að, eins og var nefndur áðan, það var verið að hvetja mig til þess að stíga fram. Þá fór ég að fá mikið af spurningum hvort ég ætlaði virkilega að fara fram ef að forsætisráðherra færi fram. Ég hins vegar velti því aldrei fyrir mig einhverjir aðrir mögulegir frambjóðendur yrðu því ég vildi einfaldlega fara á grundvelli minna eigin málefna og hvað ég stæði frammi fyrir. En því ekki að neita að nokkrum dögum áður en tilkynnti framboð, þetta fór svona, var farað svona skýrast, ég væri svona líklega að fara að koma fram, þá voru nokkuð skýr skilaboð
úr herbðu fyrirvendu fórsetisráðherra hvort ég ætlaði virkilega að fara fram því að, og hvort ég vildi ekki láta þar við sitja því hún væri jafnvel að fara að bjóða sig fram og ef ég ætlaði nú virkilega að vera svo vitlaus að bjóða mig fram núna þetta fyrir páskana þá hefði ég hlýt ég hafa vit á því að draga framboðið tilbaka því hún kæmi fram eftir páska. Úr herbúðum hennar, hvað áttu við? Það var bara þannig og þá ætti ég hafa vit á því að draga framboð mitt tilbaka því hún kæmi fram eftir páska. Þannig var nú bara að tala við okkur og þið viti, þekki umræðan hvernig umræðan var í samfélaginu um þessi mál að það voru margir að bíða og hingra. Ég var hins vegar ekkert veltaði fyrir mig hvernig aðrir kæmi fram eða raunin hvað aðrir að halda fram. Ég vil einfaldlega bara halda fram mínum málum, bjóðu mig fram á mínum fórsendum. Þú ert að tala það að samstarfsfólk Katrínar hafi haft samband við og beðið að fara ekki fram. Já. Katrín, við erum eiginlega að leifa að bregðast við þessu líka. Já, mér þætti nú bara væntu að vita hvaða samstarfsfólk það því ég að heyra þetta fyrsta sinn hér. Viltu upplýsa okkur við það? Okkur og Katrínu? Ég ætla ekki að gera það. Já, þá ætla ég að segja bara... það að orða það að þetta við komið úr mínum herbúðum, þá það allavega ekki með minni vitund eða vilja því ég ítreka bara það sem ég sagt. Þetta eru bara kostningar, við búum í frjálsu landi, það má hver gefa kost á sér sem vill og ég hef ekki reynt að beita mér gegn neinum frambjóðundum hér. Arnar, hefur þú fengið svona áskoranir? Hefur einhver úr herbúðum eitthvað haft samband við þig eða hefur þú fengið svona falleg bréf eins og Jón fékk? Já, kom mér á óvart að innanbúðar menn í að minnsta kosti sem ég man svona í svipinn þremur svona rótgrónum stjórnmálaflokkum höfðu samband við mig og hvöttu mig nú svona af velvilja og vinsemdi minngar til að draga mig nú í hlé í ljósi þess að Katrín væri að koma fram og hérna ég svaraði því nú bara til að litlu liðin þau vinna oft stóru liðin og það skemmtilegt að vera í litla liðin að berjast í stóru liðin og ég hef erindi við þjóðina ég hef málflutning sem ég vil færa fram og ég ætla ekki að gefa leikinn þó að ég lendi kannski 2-0 undir eftir 20 mínútur Akkurat Ef við byrjum á höllu hund Já, ég verð nú að því að mitt lið var að vinna sem ekkert svo algengt 3-0 fylkir í Árbænum í gær. Er Árbæn í gær? Þá hérna, ég í sókn og ég kannski segi hérna að ég hef einmitt skynja síðustu daga þannig að ég að fá sóknarpósta. Ég að fá sóknarpósta í það að fólk að segja, heyrðu, nú eru síðustu dagarnir og við verðum að halda áfram og við verðum að breyða boðskapnum. Þannig ég finn að eins og vafalist aðrir hér að línurnar eru að skerpast þeir sem eru að vinna fyrir ólík framboð eru að verða spenntari og mér fannst að birtast á svo fallegan hátt núna síðustu helgi að þá voru við fengum þá hugmynd að dreifa dreifiriti til allra heimila sem var hljómaði eins og rosalega góð hugmynd en við ætluðum að gera það með sjálfboðaliðum og getið hvað að síðan bara birtust 700 sjálfboðaliðar og fóru að dreifa allt land. Mér finnst þetta eiginlega að vera andinn sem að stendur upp og núna. Halla Tómasdóttir. Þegar að ég var með 1% í könnunum síðast, næst reynslu mesti frambjóðandinn, að þá var ég ávallt spurð hvort að ég ætlaði að hætta af öllum og núna þegar ég var í 4-5% fekk ég mikið að fjölumila símtölum það hvort að ég ætlaði að hætta en þegar ég 2 og 3-faldaði fylgið fekk ég engin tíma ég var aldrei spurð þá hvort að ég ætlaði að halda áfram ekki fyrir en frá stuðningsmönnum hinna eða herbúðum Nei, aldrei, en mér langar að benda á tvennt sem ég held að við séum aðeins að eiga við hérna. Í fyrsta lagi held ég að við séum eitthvað skoðanakannana blæti Ég held að þetta sé bara orðið mjög alvarlegt hvernig að skoðana kannana blæti og við einhvern veginn látum stjórnast allt of mikið að því það er ekki endilega lýðræðinu holt og hitt sem að við erum að takast á við að stjórnvöld þau brugðust okkur í að endurskoða kaflan í stjórnarskráni þannig að það væri annaðhvort önnur umferð í kosningum eða röðun eða einhver leið farin þannig að það væri meiri hluti á bakvið fyrir. En mér langar líka að fá að byggja á því sem að Jón var að segja vegna þess að orðræðan hún bara einhvern veginn, hún bendur til þess að okkur líði ekki vel og ég get alveg lofað þér því, Jón, að það ekki hérna neinn í mínu
minni nánasta umhverfi sem fengi skilaboðum að hvetja ykkur til að hætta því að þetta er lýðræði. Við eigum bara að fagna því. Ég meiri sig alltaf að koma með skapandi hugmynd. Við vorum nefnilega hérna niður á höfn í dag að flagga fisk og ég var að velta fyrir mér það útflutningsafurðin okkar í gegnum árin og við erum með stóra þjóðin svo Bandaríkin með einn bilaðan og einn brjálaðan í framboði. Kannski getum við bara að fara að flytja út forsetaframbjóðendur frá Íslandi. Mjög fjöldrættari og hérna, við erum að fagna lýðræði. Og hætta að draga úr fólki og letja fólk að því einhverja skoðana kanninni segja eitthvað og frekar að hvetja stjórnvöld til að klára verkefnið og endurskoða þennan kafla að lágmarki í stjórnarskráni sem búin að fá að sitja allt og lengi í kjör. Já, það var nú lagt fram frumvarp að mér veturinn 2020-2021 þar sem var einmitt lagt til að taka upp forgangsröðun og byggta á meðal annars hugmyndur sem komu fram frá stjórnlagaráði í þeim efnum, sambærilegt og gertir á Írlandi og það voru auðvitað lagðar til ýmsar frekari breytingar. Þannig að ég tek bara undir það, það eru auðvitað löngu tímabært að endurskoða þannig að kafla sem frá 1944 Sama. Og þarnast endurskoðunar. Okay, þau. Bara örstutt, ég get tekið undir margt af því sem að nú hefur verið sagt. Ég hef verið hugsi yfir þessum 1500 manna fjölda, en að því sögðu þá finnst mér eitthvað mjög fallegt við það að búa í samfélagi þar sem að allir eiga þess kost að bjóða sig fram og sækjast eftir æðsta embætti þjóðarinnar. Það er eitthvað mjög fallegt og lýðræðislegt og það í takt við þann göfuga grunn sem að í rauninni Ísland byggir á samanber lýðveldisstofnunina 930. Það nú svolítið fyndið að þú nefnir Bandaríkina því ég veit ekki hvort þið hittu þann sama hóp og ég hitti svona 20 bandaríski ferðamenn sem sögðust vera búin að hitta 7 forsetaframbjóðendur. Þau voru búin að vera einn í 17 daga og þau sögðu við erum alltaf að hitta forsetaframbjóðendur og okkur finnst þetta algjörlega frábært og þið eru bara alltaf að ferði í úlpunum ykkar og landið og ekkert teimi með neinum. Þannig að þeir horfað hingað greinina. En nú það þannig, Katrín, þú ert eiginlega svo eini sem er ekki búin að svara því og við erum ekki búin að spyrja þig, sko, hefur þú orðið fyrir þessum þrýstingi sem við vorum að ræða hér að draga tilbaka? Já, ég fæ auðvitað alls konar skilaboð og sendingar frá fólki sem alls ekki ánægt með mitt framboð, en miklu fleiri hafa samband og eru ánægð með framboðið, þannig að ég bara mjög ánægð með það viðtökur sem það hefur fengið. Við ætlum að hérna tala eins um forréttindi. Það eru 10.000 börn á Íslandi fátæk. 4 af hverjum 10 á vinnumarkaði ná ekki endum saman. Fjárhagsstaða foreldra versnar milli ára frá því í fyrra eða hitti fyrra sem til ársins í 2023. 70% fólks á leigumarkaði nær ekki endum saman. Það ójöfnuður í heilsu, ójöfnuður á húsnæðismarkaði. Lífsgæði fátæks fólks í samfélaginu eru mun lakari en hinna sem hafa það gott og sá hópur lifir meira segja skemur. Er eitthvert ykkar í þeirri stöðu að endurspegla slík heimili? Hvernig ætlið þið að verða sko forsetið þessa hóps? Við byrjum á þér, Arnar. Þú byrjuð í einbýlshúsi á Arnarnesi og fyrirvandu dómari, þessi frétt á mokkanum að það sé flýi til stofunni höfður og Arinn með listaverki. Og hvað? Arinn með listaverki? Já, svona mósaðar listaverki. Já. En þú veist, getur þú verið forsetið sem endurspeglar stöðu þessa hóps sem að margir tala, tala með það? Já, ég treysti mér 100% í þess. Ég, amma mín var fætt í Torkoa, ég hef flúið jarðelda, við vorum í rauninni heimilislaus. Ég hef þekki það að í raun og veru að hérna, eiga erfitt með að ná endum saman sem ungur maður á hérna, vinnumarkaði. Og ég tengi bara mjög sterklega við þennan raun.